Ga gai n pyaw la wa, ali kasha mapan hte mung hpung n hkrum ai mung gai na sai e, video hta pyi naw hkaw dat yu ga. E, nu sha, nu hkam ja taw nga law, nu ni yawng hkam ja law. E, e, rai sa, rai sa, wa rit, wa rit. Nai ja sa. E law, e law, e law. Sai rai gaw, dai hku rai ra, nu sha, masha ni yawng mung dai hku rai nga. Mare buga du yang mung dai, mare buga na hkamja dap ni lajang da ai shara de e, nu sha wa nga ra na re, nu mying jahpan ni shawng jaw da na yaw, nu sha. Hello, mai sa. Nu bai gai tsawra ai. E, fighting, fighting. COVID-19 coronavirus, Wuhan ana zinli, mungkan ting chyam bra sai. Yau, si ru ai baw rai, ya du hkra, si nga, tau hkrau ban hkum kau ga. Kan jahkring, poi rung shingra, kan jahkring, hpawng jawng hpawng de, shakram hkyingdun, ahpum hkalaw mai, naw jen hkring da. Lata, kashin shaja ga, sa, shakreng shakrung ga, hkru hkru yup let nta nga shangut ga. Lama na, yu hkrum machyi, hkum kahte, nsa n hkrum. Mung ngai jahkring mung ngai n lu. Hpau re sagun ngai hpe jahkring timung sui tawm, sui tawm, ngai mung gumhpraw jaw di jawn na se re ai wa. Jan gaw du wa. Ban samai ra nga muk ndai mari bang da re chyawm a. Hka lagaw gaw su. Yang ngai hpa n lung wa gaw. Woi ye. Ngai na hkum hkrang wa mawtaw ba n jahkring jawn mai na tawn re kun. Ngai da sa loi wa, tsawm sai ngu re wa, kai! Ba lu, lam hkawm ai hpawng lu ngai ngu mu. Ya, mawtaw ngai hpa wa, ya, ang chyawm sum mai e. Kapraw byin hkrum wa yang, si si n lu majaw, tau hkrau makawp ai gaw, si kaba rai. COVID-19 hkan jaw nang nang u re le, chyeju de naw htaw la re le, ka hkam mung n kaja de. Nang num sha order shap wa shi re. Aw, ndai ahkri. Ahkri, tsaba hpe naw htaw la re law na. Shani tup lam hkawm su sai lagaw ni mung grai sharu tsaba hkum ma n pyaw taw yaw. I, n mai, n mai, n mai. I, ahkri naw karum la re lam hkawm grai ba wa di re. N mai law, ya na na sin di gaw, tawng pe a hpaw re n taw n mai, n mai. I, chyeju hte naw htaw la re law, grai naw tsa ai majaw re. Anhte chyawm hpaw shada karum la re yaw. Yaw, chyeju hte yaw, grai, grai hpyi nem ai law. Yaw, hkrun lam grai naw tsa ai majaw grai ba wa, grai ngai grai shani tup hkawm ai mawtaw laga jahkring ting n lu majaw re, grai ba taw majaw re yaw. Chyeju hte naw, ngai hkum ma n pyaw taw majaw re. Hturang ga de i? I, chyeju kaba, ya, chyeju kaba. Kai, chyeju kaba she re sai, ahkri e. E, hkum si wa, hkum si wa, hkum si wa, e. Ka, ahkri e, wunpawng shada she re wa, kayep dung ai wa, hpa baw byin ai ma. Ya ten gaw wunpawng shada ni, n chye na shi ya ten. Hpa baw re a? Mo, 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 mo. Mo, mo. Nda hpa baw? N-gup magap baw. Dai gaw magap ne, n-gup magap baw. Kan anhte magap yu le dang. Laknak rai nga. Masha law law ni pri hkrat nga sai. Mungkan ting hpe jahkri shama taw sai. Mase balen COVID-19. Sai lusha bu hkan ni wa hpa raw nga ma. Kai nan tsit hkrai tsit, tsit hkrai tsit. Tsit hkrai tsit di sha. A be. Dai tat dai ta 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 hkan ni mung bai tsit. Tsit rawng tsit tsit dai dai. Anhte mu yu law. Jigrung si n ne ndai gaw. Hkrung kanu ni si baw. Jigrung si n ne lu, hkrung kanu lu. Kaning re hkrung kanu ta? Kai, hkrit ra mungkan ting chyam bra nga coronavirus COVID-19 nga Facebook gaw n mu i. Ka anhte gaw n mu le hkawm hkrai hkawm di. Ake. Ta tsit hkrai tsit di sha mi mung htura wa, gumhpraw wa tsit di nga, ngai wa she kajawng na, nanhte gumhpraw tsit, lusha tsit, tsit hkrai tsit di. Ake ngai wa, nanhte wa tsit hkrai tsit taw, anhte wa hpa pyi n chyoi nga le jang. Kai rai sai. Ya kaning ngu sa kun? Oh, sema ni. Sema ni ni kasha, wa ga di na, hpawt ni du wa na re majaw, sema ni gaw anhte ni kasha na mying jahpan sa bang ai re law. Oh, e, kai hkrak sai. Ma na mying kaning nga kun? Nu Pan nga re. Anhte tang hkawm makawp maga rung de e, ya na tsun e, jahpan sa jaw chye wa magai kabu ga sai. E, chyeju kaba sai yaw. E, Yesu ne, naw wa sai yaw, kai chyeju kaba sai. Hkrama ni. Oi. Ndai ma ndai Miwa hkran na wa ai, hkauna pa de sa makoi nga na, anhte bat san ni sa woi wa re. Salang ni, sama ni. Oi. Ndai shabrang wa, Miwa ga na wa na, anhte mare gaw shiga n jaw ai sha, sun ai hprawng mat ai majaw, pat san ni kaw na sa woi la re. Ma nanhte hpa na jahpan n jaw ai de, sun de sa makoi rawng mat mat re ta? Coronavirus gaw grai hkrit ra she rai yang, nanhte dai hku sa makoi rawng yang, yawng na matu n hkrat ai le. Sama, dai ni du hkra rai yang, jahpan wa jaw ai, jahpan gade ram rai wa sani? Dai ni du hkra yang, marai 83 rai sai. Ndai anhte mare masha ni law, sumtsan de hkawm na wa yang mung, nang gaw jahpan n jaw ai sha, yi sun hkang na hkan ni she, sa makoi rawng mat mat rai nga law. E law. Hkrai tsit bang wa ma. Hkrit ya dai, hpye wa baw wa n re ni kun lu? Hpye wa baw n re. Anhte hpe gaw brang brang di tsun na, dai jahkru gaw ngai gaw htaw nawng e, nang gaw htawng lawng sa jahkru maw na la da. Nang Facebook ning n nga hpye yu e. Ai, n yu law, anhte hkawm hkai hkawm ai gaw, hkawm ai gaw na lam hkawm wa, ya nang jahkring jawn la di chyawm re, mi mawtaw hkawng pa jahkring a la. Nang ndabaw ndabaw ni n lang ai gaw. N lang ai gaw, ngai gaw. O, dai baw ning ning ding lawm ai. E, ning ning di yu yang, e, gai lawm. Mungkan ting byin ai ya. Mungkan ting chyam bra nga ai, dai majaw. Pe masum gang ra ai ta yaw. Ga shaga hka dai pe masum mi. E. Ai, ni sha ni nga le, ni sha tu wa sa le. Ai, nu sha wa re, wa re, wa re, nu sha wa re. Kai, kai, ta na shin dat ga yo. Ta na shin dat ga. ကမ္ဘာပေါ်မှာ COVID-19 ကပ်ဆိုးရောဂါ ကြောက်မက်ဖွယ်ရာ ဆင်းရဲချမ်းသာ ဆင့်တန်းမခွဲပါ ကလေးငယ်များ အဘိုးအဘွားများ နေ့စဉ်နဲ့အမျှ အသက်စွန့်ရရှာပြီ E, nu sha a ban du wa na le, nu ga kabu sai yaw. Hkunlam gaw lama mi byin na shadu nu wa grai tsang kau rai nga re tim, Karai Kasang chyeju hte nu sha wa hpa byin ai lagu du wa majaw, nu de grai kabu re law. E, sama ni, ni sha ndai re law, ni sha du wa sai law. E, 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 rai sa, rai sa, rai sa. Dai mask de mi sa ni naw jaw dat. Ndai mask atsawm magap ga i. Grai daw rai jang, anhte santawn hta gaw rim ding shara de e sa ga i. Ai, mai sa, mai sa, sama ni. ဟိုတယောက် ဒီဘက်ကို လာမယ်။ ဟိုတယောက် ဒီဘက်ကို လာမယ်။ ဘယ်ဘက်ကိုလဲ ဆရာမ။ အေး ဒီနားလေးမှာ မတ်တတ်ရပ်ပေးမယ်။ မတ်တတ်ရအောင်နော်။ ဒီနားလေးမှာလား။ မတ်တတ် ရင်တက်ပေးပါ။ အော် အေး ဒီဟာ တက်ရမလား ဆရာမ။ မတ်တတ် ရင်တက်ပေးမယ်။ အဖျားတိုင်းမယ်နော်။ ဟို ဆရာမ အဲ့ဒါ ဘာလဲ။ အော် ဆရာမ အဖျားတိုင်းမလို့ ဟုတ်တယ် ဒီဥစ္စာ။ ဆရာမ အရင်တုန်းကလို ဒီဒိုင်းကြားမှာ မတိုင်းဘူးလား။ အော် ဒိုင်းကြားမှာ မတိုင်းဘူး။ ဒိုင်းကြားမှာတိုင်းရင် ရောဂါပိုးတွေ ကူးကုန်မှာပေါ့။ အော် အေး ဆရာမ။ အဖျားတိုင်းမယ်နော်။ Ga ahpya tai pyi n chye mung grai naw she nga nga ma ai law. Hey! Siang daw. Simu ka ro. Hku rau bai hku sha shang man nu bai. Seng du ni. Hpaw kun, pat ai kun. Hpaw law, hpaw law. Le de nan htaw pat hkrai pat tawn na me. Gat seng wa mat n rai sa kun ngu bai yung wa kai bai hkum taw. Malut chyawm ai jaw rit la. Bro. Mai sa. Kaning re shingkang hkai shingkang tawn ai prat wa rai sa seng mung shingkang hkai shingkang tawn. Wuhan hkrit na shingkang ai ga law. Aw, aw, aw. Coronavirus ပိုး ကမ္ဘာကြီးကနေ ထွက်သွားတော့ကွယ်။ ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သအပ်ပါတယ်။ Dai ni mungkan hta byin hkrum hkrang nga ai hkrit hpa ana zinli, coronavirus yawga ana zinli kaba gaw anhte Myen mung kaw mung du shang wa ai re majaw, anhte ya na zawn rai kahtawng nu chyawm kaw na, anhte kanu kawa ni mung, mare up hkang du ni, uhpung uhpawng law law hte chyawm hpawng rai na, ndai komiti hpe hkoi la nna, anhte ndai zawn rai maigan de na wa ai, maigan de bungli galaw sa nga ai anhte kashu kasha ni hpe e, nhtoi hkun langai ya facility quarantine anhte ndai shara kaw e bang na yu gawn lajang ai rai nga ga ai. Ya ndai hta e, mare kaw na kanu kawa ni, uhpung uhpawng ni law law hku na, alu ja gumhpraw ni shang jaw bang ya nna e, ndai hpe galaw ai lam ni mung rai nga ga ai. Dai ni na ahkying ten hta grai hkrit ra ahkying ten hta e ya, nkau mi tinang mungdan de du wa ai, tinang buga de du wa nga zawn, nkau mi ai kashu kasha ni mungdan kaba, mungdan kaji, mung jarit hkan e naw chyat taw ai, lam pat pat ai majaw n lu wa ai kashu kasha ni law law nga lam hpe chye lu ai. Ndai a majaw kanu kawa ni law law wa myit ru taw ai, myit tsang taw lam hpe chye lu ai. Rai timung, kanu kawa ni yawng gaw dang di lu ai Karai Kasang kaw akyu hpyi ya ga, ndai ma ni a matu, ndai kashu kasha ni yawng a matu hkam kaja let, tinang nga ai shara kaw sak hkrung lu na matu, anhte yawng gaw Karai Kasang kaw akyu hpyi ya ga, ngu na ndai hte sha ngai htet shana mayu ai. Ya anhte ni gaw ndai mare kata hta e, coronavirus ana zinli hpe e, tau hkrau makawp maga ningmu jahpaw hpung ngu hpe, mare up hkang ni gaw mungdan asuya matsun ai hte maren galaw gaw anhte ni gaw mahkra myit hkrum myit ra hkan sa ga, ndai magam bungli hta mung yawng shang lawm ga, dai ni anhte Wunpawng mungdan kaw e, Wunpawng myu sha ni yawng mung ndai hpe ja ja galaw ga, anhte myu ni n law la ni yawng hkra si htum wa baw re, dai ni ndai ana zinli gaw nang ngai matsan lu su n ginhka ai, mahkra si ru wa baw re majaw, ndai magam bung hte anhte yawng hkra myit hkrum myit ra, yawng hkra jawm shakut ga, ngu na ngai hku na ndai hte mi n-gun jaw lu hku re. Tsawra ai Wunpawng masha ni, anhte a mungdan hpe tsawra ai rai yang, anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni yawng gara shara kaw mi nga ai rai tim, quarantine shara hpe tawn da ya yang gaw, grau na kaja na re. Bai nna ndai Miwa gumsan mungdan kaw na shara shagu, maigan mungdan kaw na wa ai ni yawng, tinang myit hte sa du nna, quarantine shara hta sa nga ai rai yang ma, ndai ana zinli kaw na, anhte Wunpawng masha ni hpe makawp maga ya ai. Quarantine shara kaw sa nga ai gaw, tinang hkum tinang ma hkye ai, nta masha ni hpe ma hkye ai, mungdan ting hpe ma hkye ai, makau grup yin ting hpe ma hkye ai lam langai rai nga ai. Coronavirus COVID-19 ana zinli makawp maga ai lamang hpe anhte yawng chyawm galaw ga.